What's up guys? Bertemu lagi dengan channel aku. Aku mau unbox mainan anak pintar untuk anak kecil. Ini dia guys. Harganya 120.000. Ya kita baca buku pintar elektronik untuk anak. Ini belajar bahasa. Ada Indonesia, Inggris, Arab, Mandarin. Tengok semua. Yuk kita buka langsung. Dapat gratis pedal. Tak usah kita cari-cari. Di sini terdapat 3 baterai, yang satu di dalam sini. Baterai sebesar ini ABC. Ya, kita masuk. Anak-anak, mari kita belajar bahasa Indonesia bersama. Gini ya guys. Sampai jumpa. Anak-anak, mari kita belajar bahasa Indonesia. Ini A. Anjing. B. Buku. C. Cabai. maaf ada suara adik saya. C. Cabai. Ini Uang. V. Vas. W. Warna. kalau mengetahui hewan. Ini tambah ada nih guys. Keren. Oh, ini ada motor. Motor. Mobil Kok bisa ada kecil. mobil kecil? Mobilnya nggak bisa. Pesawat. Ini buah-buahan. Nanas. Pisang. Kalau ini ada mie guys. Nih, nih. Beruang. Lebah. Ini kalau tambah dan kurang misalnya. 4 tambah 4 sama dengan berapa? Angka 16 di mana? Betul, bagus sekali. Angka 4 di mana? 13 tambah 2
kita kalau mau dengar lagu. Permisi, sikat gigi di mana? Permisi. يا صديقي العزيز Oh. أين نتعلم طريا؟ Hmm. شوف يلا Bahasa apa nih? لا إله إلا الله. Where is the anak-anak, mari kita belajar bahasa Indonesia bersama. Ini ada tempat sholat. هيا نتعلم الوضوء. النية. هيا نتعلم الاستفتاح والفاتحة. الرفع من الركوع. أرفع رأسي من الركوع. هيا نتعلم الوضوء. النية والتسمية وغسل. Oh iya, kalau kalian mau beli ini, beli di mainan terdekat. Oh iya, tutup. Ke toko mainan terdekat. Ini untuk kurangi anak-anak main gadget, HP, menutup. Jadi aku beli ini untuk adik aku. Kenapa dia tak bisa matanya? Gimana? Seru kan? Video dari aku. See you guys next time. Dadah. Dadah.